terus. Mbok, starter. Up. Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam untuk teman-teman otomotif. Ini mobil Panther. Saya sedikit akan berbagi tentang masalah mobil ini. Kemarin keluhannya mobil susah untuk hidup pada saat dingin. Ini Isuzu Panther 2004 ya. Sudah direct injection, tidak memakai busi pemanas. Ini keluhannya kemarin paginya susah untuk dihidupkan. Kita sudah ngecek semuanya dan ternyata penyebab dari mobil yang susah hidup saat pagi itu berada pada ini, baterai atau aki ya. Nah, sebelumnya ini kita belum ganti, sekarang akinya udah baru, bisa dilihat tanggal 27 baru kemarin diganti. Sebelum kita ganti itu mobilnya susah sekali untuk start di pagi hari atau pada saat dingin. Kita coba ya. Ini akinya sudah diganti. Buat teman-teman juga masalahnya bukan pada aki juga ada. Mungkin pada gini ya, sekring bisa, pengisiannya juga tidak normal, bisa jadi. Karena kemarin kita sudah cek semua, jadi masalahnya itu ada pada akinya saja. Jadi kita ganti akinya, dan kemarin juga ada perbaikan pada lain-lainnya seperti water pumpnya bocor, ring power steering juga kemarin bocor ya, kita udah ganti. Baik, kita coba start. Oke, normal ya. Jika besok teman-teman sekalian menemukan masalah begini, teman-teman bisa cek dulu juga pada tegangan akinya berapa. Setelah itu kita cek alternator atau sekring juga bisa kita cek. Karena ini saat dingin untuk di starter, kondisinya mobil susah sekali untuk hidup. Bisa juga cek di filter solarnya, mungkin kotor atau gimana. Nah, sini kita kemarin sudah ganti o-ringnya ya. Sini dalam ada o-ringnya. Ini kemarin o-ringnya udah putus, sama ganti water pump yang baru, lumayan harganya. Oke, buat teman-teman yang udah nonton, semoga bermanfaat. Ini keluhannya pada akinya sudah diganti dengan aki baru, hidupnya normal saat pagi hari ataupun saat kondisi dingin. Oke, bagi teman-teman jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan share. Oke, terima kasih.